Francisco. Rasgo a perla, po pincho, po pincho. Que pasa? Hai que seguir, máis que nunca. Te sientes a volver al campo donde jugaste el año pasado? Bien, con muchas ganas de demostrar y a por todas. Ah, minuto 90, 1-0. 1-0. Normalmente seguimos, eh. A ver, el partido por ahora ajustado, pero bueno, a ver si lo sacamos adelante, si metemos gol. Y bueno, venir a ver a Stranzas aquí, el equipo de tu pueblo, un orgullo. Como estás vendo el partido? Bueno, está moi disputado. Ao final hai moito respeto, son dous auténticos equipazos. E a situación de Arosa tamén nos ten un pouquiño apretados. E bueno, hai moito respeto polo momento na primeira parte. Igual ahora na segunda se abre un pouco o partido, pero ahora polo momento moito respeto. A nivel aficionado, como te sientes a vir aquí a apoiar o club, que ver tanta xente do pueblo aquí unida? Home, a verdade é que moi contento, joder, xa vin fai anos ver a fase de ascenso, joder, é pa estar orgulloso ver tanta xente da Estrada hoxe aquí nun sitio como Villagarcía, é pa estar moi contento, nun campo histórico.